Hallelujah, loupina, choi-at jabolna, amasatah in Pa Pathen henga ingalha ven ahi. Tuni dang phat tah a dinmun dinpi ding, Eden thah a lut kit theina thupi ahin ding utin, Lhagao Theng Pa Pathen in iti eipui, iti eisom uvem, thu ngailha ding le kei dinga. Pathen thu, thusei kiti hin, thusin Pathen thusei hen kiti hi, mi Pathen thusei kiti hi, seidohna hi, mihem a hilouvin, Lhagao Theng a kon ahi ti chu. Jesu hi Lhagao Theng a kon a, kon lou chu Jesu Pakai ati thei lou ding chungchang. Thudol thu kipa amen. Pathen jal in, avel a Pathen ang le na ang uva hung ding kit thei a kam thei jeh in, hiche thupi hi, Pakai in asei nom nom ahi dinga phondohsahna in alhacha, leingan khat ahilou le thinghal khat in, akimanchah dingin kahung kilhan ahi je. Eden thah sunga lut kitna ti thupi hin tamtah seilouvin, thu ngailha lang ho dingin pha ho hi joh hi ngai hitin. Pe utin Bible chang hi Hebrew bung 12, chang 22, chang 24 chan gei. Nangho vang Zion molvum, Pathen hing jing khopi van Jerusalem, vantil asang sang lah a hung lhunga kipah thanom le vana kisun lutsa apeng masa chengse kikhopna, mi jouse thutan Pathen kom, themchangsa ho lhagao suhchamkimna mun, Jesu palaina a kisemdoh kitepna thah a chu hung nahi tauvin, hiche thisan kithekhumna chun Abel thisan sangin thil phajo cheh sei ding anei e. Loupi. Chule hin, Hebrai kati kasei kit, Ephesus bung 2-na. Ephesus bung 2-na, chang 5 chang 6. Suhkhelna ithi laitah un Christa toh eicho hingkhom tauve. Lungset vanga huhhing chang nahiuve. Ama toh eikaithou tauva, vangam Jesu Christa hung sunga eitousah u ahitai. Eitousah maithei atipon. Eihin tousah maithei jong atipon. Eitousah tauve. Sei ding umlou aloupi e. Chule, Ezekiel bung 30 le bung 6-na chang 26. Lungthah thinthah napeuving ting, nalung u songtum banga tah chu lamang ingting, thununna lungthim kapeh ding nahiuve. Ka lhagao nasung uva khum ingting, kapehsau kadan thu ho le kathupeh chengse nanit tei diuvin vetup nange. I Bible chang simdoh Pathen kamsung su isimdoh u athuneipa Pa Pathen kei le ibonchauvin athah in vangphatthei eiboh peh tauhen. Hallelujah. Amen. Eden thah lut kit thei, Eden thah lut kit theina ti hi kipah um, thanop um, damsung vangam thinung tonsot, thinunga vangam lut ding kigo hi, Pathen houlou ho ti chu Christian lou ho. Kei jong thingphung songphung hou mi kana hin, ti chu doibom ho kana hi in. Thi nunga hi phat le vangam lut dinga kihu ahi. Ahin tunia Christa, Christian te vang chu damsunga hi vangam lut khat kana hi tan. Van citizenship mi nei ihi tauvin. Chuchu kahina kasei tengle nahina ahin, nahinau kasei tengle, chuchu ihinau ahi ti. Chu ahin. Le Eden, Eden ti hi vankot kihong, vankot kihong ti hi khat ahin Bible a hin Thunthah lang jong in akimu tam. Vankot kihong, Stephen sunga asei le vankot kihong, vankot kihong ti, hin khu asei, Peter ti ho, ahilou le chu mitheng, ama chu, ama chu ti chu vankot kihong, kihong ti ho tabang. Chule, Thulhun lui a vankot kihong, vankot akihong in ti khat jong hi. Chuchu hilang ho hi athusim, ipi ham, a Bible thu chu, thusim ache so sei i go pouvin chi. Hilai Bible pao pa hi ila a, Lhagao Theng a kona, Pa Pathen a kona chuchu. Eden vankot kihong sunga Eden a van le leiset a ni thu asem a, Pathen in achate hi ama noidot tah a asem in ti pa hi Bible a jong imu uva ti chu angansena hi. Anatoh le athilsem ho chunga hi mopo dinga, nganse dinga, vetup ding, chingtup ding ati le, ama bantah a asem ihiuve ti. Loupi le Pathen chang. Mo mi ihipoi tina pa hi. Nang jong kei jong mo mi ihilou. Mo mi Eden a lim tasa. Eden a Satan jal in, Eden a kon a nodoh ahitauvin. Hiche hi nang le kei suhkhel jeh ahilouvin Satan jeh ahi ti. Satan kipana hi. Kathusei ni jeh kasei. Satan kipana hi, ama hi kithopipi angaipoi ti. Satan jeh a ilhuh u ahi. Satan lut, Satan eilhep masang uva ina lhu pouvin. I chapang hinkho khat a chun, ne nati chu ine uvin, don, ne hih nati chu, nelou a um lai nikho chu, nageldoh ji uvam sopi te, geldoh angai, kageldoh ji, kalung jong ahel ji, kati ji. O, pa thupi, pa thusei, Job lai a, hinkho man lai, kalhagao, katonsot hinna. Hilai kapa thu kangai lai. Nang jong nangai lai chu, ngaito uvin sopi te ho. Neh ding ineh uva, neh lou ding ineh lou lai chu chu. Pathen chate ama noidot a asemte chu, pao lung iput, ama tabang bang a semna na chu, ama lungput iput na. Kidang ahi. Hichu Eden a, tamtah sei talouvin. Eden a Satan hung lut in, vanmun chupa chu, thuneina le lalna chupa, deitan pa chu, ahung lut kha in, hiche hi Pathen chate eilhem lhauvin, thina gam a eipuilut tauvin, Pathen thu a eithi uvin, thi kiti a kisei hi, ipi ham, amang iti diu. Athi ti chu abehel tina hilou. Lhagao chu um jing, um jing tho. Thi, Pathen lungsunga thi, Pathen thu a thi, chuche chu. Dan thu a suhhing thei hilou naupa dinmun chu. Hiche chonse Adam a kona Mosi Pathen dan thu isuhkehna pau hi. Satan jal ahi. Satan jal, Diabol, joupa, lhempu, tolthatpa kiti, ama a kon bou ahi chun. Ipi bola, hanset phunset, hu le jon than hoi kilou, engset neipa kilou, simu phun kamjal hoilai a hung kon, ama a kon chu. Ama chu pengthah lou, lhagao a pengthahna jidih neilou mite chun, hichu chu ana kibol, ken jong kana bol hichu chu. Neh thei neh ding, tahsa that thei jong chu, tahsa chu koi tahsa hilou, Pathen houin theng a jong chu neh thei neh ding, bol thei jou jong sei ding, jouna leilung ngaina tah hinkho kimang, hinkho kiti chu, hiche lai chu pengthah lou jeh joh chu ahi. Pengthah lou jeh ti chu, huhhing kahina kachonse, kingaidamna thisan a kisop thengna hi, ngaidam kahi, kahet thei lou. Thokitna hinna, thokitna hinna ti pa hi, athi, ichonset pau, kachonset pa, Eden a, natna pa, Eden natna pa hi Christan apohdoh a, cross chunga apohdoh a, akhetbeh a, avui e chi. Kivuimang ti hi, thokit talou ding, tonsot a thokit talou dinga vuimang kiti hi, Pathen lunga geldoh kit talou dinga chapa thisan sosagi ni sagi ahi, akihahsel e ti pa hi, mong chop louvin, ngaidan pomdan cha hin ang, u ngailou hi kan kute. Hiche hi tahsan mai jeng in che chu. Hiche chu na tahsan mai jeng in kati chu ka force nahipoi. Chulou chu thil dang huhhingna min dang aumlou hi. Na tahsan man lou ahi chun. Che chun huhhing lou thi ding kasei in, angei mo jong, ei hethem na. Huhhing lou thi athi ti hi. Huhhing ahina chu mihing lhu hetna hetho. Athi le meidil lut kati pa hi. Meidil a mi kasol lam chu hilouvin. Pathen tahsan lou hi, Pathen tahsan lou chonset man thina ti pa hi. Nalai ding mun a hin, eini lhepna hiche lai chunga hin, Satan hi. Lalna hi ana chang, ichunga lalna achang in, nabol nom lou, kabol nom lou, eibolsah ji pa va hi. Lhacha Paul jong, ahinkho lui lang aholdoh in, thilpha khat kalunggot in aum jin a, ahinla kabol ji te aphalou lam bou kabol ji. Thilpha khat alunggotna, abol theisah lou chu, a control khat aum e ti chu. A Pakai, Satan, gul lui chu ahi ti chu, laitah chu. Ahinla, danthu chu la phat atheng in, ida hinna dinga danthu chu kei ding kathi lou ham ati. Thi lou lou hel ding danthu chu ti ahi. Athu chu Pathen a kona Mose hung kipe hi hen na jongle, jui them hing, mihem sunga chu gul um ahi ta. Gul ti lei gul, van gul. Thilha mangpa tin sei taute. Thilha mangpa chenna lalna lung lalai cheng ahi a chu. Ama neh neh hi kine jeng a. Ama don don hi. Ama bol bol hi kibol jeng ahi chu. Eiho hilouvin. Kei hilouvin. Damaska khopa ma, lhagao a, Pakai toh kimuto ni, apen, lhagao a penthahna, huhhing chamkim, hung sunga puilutna, lhagao in achonset le, mihem sunga lhagao achen, a lhagao, Pathen lhagao achen, na tahsa te theng, lhagao theng a, Christa tahsa asemthahna, hiche thutah, lungmit tahsan amu chet phat chun, kei kahi tapoi, kei a um chonset in, abol jo ahi ti chu aman doh tai. Loupina Pathen chang hen lang. Hiche chonset pa hi, Eden a kona hi einodoh u ahitan, einodoh u ahitan, Pathen chate hitheina um tapon, Pathen toh kigamlat hitauvin, Pathen lungset a chang jou lou hitauvin. Hi kikah uva hi Satan in, hiche pa toh eina khen nau pa hinkho hi. I Pakai Jesu Christa, ahin mangcha kit in huhhingna, huhhingna ahin sempha kit in. Hiche laiya i lhagao athi, i hinna i tahsa u athi lai kiti hi, semphatna ding adang i um thei lou joh ahitai ti chu. Chuchu ipi na, danthu a semphat thei hitalou. Ipi ham, Pathen danthu pha le jongle, ajopna ding. Pathen danthu chu Satan in ajop ji, gul in ajop ji. Satan ajop ji um ngap lou va. Tulai houbung gam a phatah tah, Bible i kisim uva, ipi i bol uva, i kihil uva, i kihil uva. Ahilou le, seminar ipi ipi te uva, i bol vang uva, i bol vang uva. Achu chu, lhagao penthahna huhhing hina thutah, tahsan le tah, i tahsan lou, akitahsan lou ho chun, hiche lhagao thu hi lhagao a thu phondoh pa hi, lhagao a, amen, tina hi chu, ngai pa chu, amen ti thei chu, i pengthah lou ho sunga chu, aum lou jeh a Pathen dan, Bible hi, pha lheh hen, hoi lheh hen lang, ipi um jongle chu, jui thei lou khat dinmun chu chu. Hiche danthu a kum 4000, hiche hinkho hi i Pa Pathen ana puina hinkho ho chu, hiche sermon a jong chu akisei ta, vel sei kit talouvin, Apuina pa chu, apuipa jong Pathen alungdong katina chu. Pathen alungdong, alona ji umlou ti lang alungdong ti hilou jo in, mihem iti sena se hitan, semthah thei hoi ata, alungsung sung tah tah chu, sutui ing kating an bana, sutui ing kantin, ati dinmun jing chu nuho a kon. I Pakai Jesu Christa, chonset pa, i chonsetna, na chonsetna, i chonsetna pa hi. Na lhagao tonsot nina chu, kum 2000 lim tasa in khu chu ve, sopite ho, chulai dinmun, hiche chonset chu Satan a, kona eilhepna uva thina, ina kilamdoh sakna uva chulai chu, hiche thina chonset pa chu, cross a chunga, cross a chunga hi, apohdoh e. Apenna tun jong, apenna chu ive kit uvin, gan an kong sunga alupsah, gan an kong sunga alupsah uvin, ahilouleh ipi ham, chulai a chun, ponin, gan an kong sunga tin, gan an kong sunga, pon ati pa, i mihem lui, Rom bung 6 chang 6 na pa, i mihem lui u iti pa, huti theina u pa, i penthah nu huhhing chan, Eden thah sunga lut kitna, eikipuilut, i lut kit phat a, nuva tuni a hi, hiche i lut theina u pa hi, hiche tumpon pa, tumpon ti pa chu Jesu Christan chonse louvin, eiho chonset chu akisil, pon sil a akisil. Ti hi avetsahna ahin, pon iti teng ahile hin, mihing lui chu, Bible pao, mihing lui pa chu. Jesu Christa chun gan an kong kiti, gan an kong iti teng ahile, melma Satan a kona lim tasa. Ama Satan cha atina pa chu, pon ti pa hi, aman hiche hi kisilpeh a. Hiche chu ahin athi lona pa chu. Ba athi lo chu, eiho chonset thoidamna dinga chu. Ama, eiho chonset, kei chonset hi apoh a. Apoh tina pa chu lai chu. Cross a chunga akhetpeh a. Danthu le thupeh, jo jou lou, mihing a jo jou lou chu. I sunga um pa jou jou lou pa chu Jesu Christan eiho chonset chu apoh a, eiho chonset muna chu, chonset thi muna chu ni thum hung jal a. Atonsot hinna pa chu, eiho tonsot hinna dinga eipeh pau chu loupina Pathen chang. Ni thum ni apan avetna, mithi khol hula, lhagao songkul lut, Peter, lhacha Peter asei. Lhagao songkul lut, ni thum thu agasei. Thina a thu agasei a. Hiche a kona hi, Pa Pathen avetna ahile, alung hi oi a, alung hi alhai phat na. Nang chonset chu, cross a khetbeh ama, avui mang phat na hi, nang le kei i lhagao khankho a dinga hi, avetna Pa Pathen, alung hi a-oi phat na. Tonsot hingkem lou hinna, athi lai chu, aneisun chapa, ahinpeh kit, ama tonsot hin, aneisun chapa chu, achate athi lai dinga ama tonsot hinna chu, peh thei phat le ni thum ni a. Hilai mi sopi tamtah in chila, mithi Jesu Christa Rom bung 6 na chang 5 chungchang pa hi. Jesu Christa toh thikhom a Jesu Christa toh kaithou khom ti hi Bible pao helou ho ahin, ami kahouna hilou in. Mi chu Bible pao in asei chu, athina athi ti chu, eiho thi, chonset apoh a, eiho thina chu, eithi khompiu ahin chu chu. Hia chu eiho chonset, i chonset nau hi, vuimang ahita, tonsot a geldoh kit talou a Pa Pathen, kiha thisan suse, kiha asel ahita. Hiche a kona hi Pa Pathen, alung oi a, thisan i chonset u, asop theng ta je, Pa alung oi phat na. Vanlun Eden thah, thisan chun Eden kot kha eihonpeh uva. Loupina Pathen chang hen lang. Hilai lut theina ahitai ti a, ni thum ni a hi. Jesu Christa eiho tonsot hingkem lou hinna. Mi chonset te dinga ama thi a. Ama chonsetna neilou pa. Eiho tonsot hinna dinga chu. Eipeh pau chu. Christa Jesu a chu hi, eiho thah diu a chu. Christa Jesu a chu eikaithou tauva. Vangam Jesu Christa hung sunga. Eitousah tauve. Loupina Pathen chang. Bible chun. Hiche tah a sei thou hi sopite ho. Hoilai ham na lungmon mo thei, na lungmon mo thei lou hi. Lungmon monna ding aumlou dan. Lungmong sel a hinkho hi tahsan a khosa thei a, khosa thei a. Eikoi hi. I thangvah ding alom, i vahchoi ding alom. Akin na hi tong ding a, lungkon che kon vai che phat ta hi. Nang le na insung mi. Hilai mun na kikim na dem sopi. Tuvang chun, I neh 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 neh, atui tui jong neh nau te, agan thei thei jong toh thoh nau te. Hinla, hiche laiya, Eden kot kha, Eden thah sunga lut kit ho vang chu, genthei hen lang nopsah hen lang hijongle, hiche sanga nopsah jo, nopsah jo, van loupi Eden thah pa jeh lang Christa henga chu, chan loupi tah nei ding hi, inei diu ihet chet tah jeh uva, genthei hahsatna ho jong hi, ti imalou kingaito thei hita. Ajeh chu ithoh gentheina ho le, seiset dem le lenggam a dinga, koi hile chu Jesu Christa mi huhhing thutah thu pole a, mi pengthah chun douna hi, douna hi apoh tha tai ti. Ajeh chu ipi ham ti, vannoi toh, vannoi lungput pu theilou kha isung uva um a, vannoi lungput pa akhetbeh a, ama hinkho a hi eijop tha, eisem tha a kit uva. Pan ama tabang a sem chu, tua jong Jesu tabang banga Lhagao Theng Pathen in eisem tha a kit uva. Eden thah eipuilut uva. Loupi le Pathen chan. Hilai mong mai jeng in, tahsan mai jeng in, sopi. Tu hi huhhing nikho hin, tu hi lah phat, tu hi huhhing nikho hin. Pathen in jing le thai anei pon, nung lam malam anei pon, tu hi anei sun, tu hi huhhing le pha. Koi hila tahsan chan chilai dinmun sung chang. Hiche chu bou chu ahin adang hi imacha aum ahi. Loupi kasah in, nasai kasah in, ajeh chu tahsan jal a, tonsot hin kemlou, mo a huhhing kahina. Alungset le angailutna mo seh a. Jesun ama tonsot na neipa. Pa na neisun eima pe. Eden a kona nodoh. Van kot kihong. Hiche a kona Pathen a nodoh ahiuva tunia Pathen insung a vel a lut thei kit a. Lut thei kit hi, ihinau hi sopite. Hilai hi lung-oi um ahi, lungmon um ahi. Hitobang huhhingna loupi kidang tah ahi. Lhachon ti chu asei nau chu. Hiche lai chu ahitan. Iti mong mong a chu. Hichan geiya chu um ham ti chu. Asa, asa jou thei jong hi deh lou. Hilai kikah lah ho hin. Hiche vai sei chu. Nangho vang Zion molvung Pathen hing jing. Hallelujah. I umnau le i kitousah, i khosatna chu, na lhagao tonsot le na khosatna chu, ka khosatna. Pathen hing jing khopi. Hallelujah. Van Jerusalem, vantil asang sang lah a hung lhung a. Hallelujah. Thokitna hinna eikipe, na lhagao khankho chu veti, michonse, kum 2000 lim tasa a, huhhingna loupi kidang tah, na pen, i pen masang uva, van kot kihong a, Eden thah a sung lut kit theina, eipui lut kit uva, Eden kot eihonpeh, thisan a kot eihonpeh a. Eden thah kot kha eihonpeh kit. Lut un Zion kho avah tai Pakai. Hingjing Pa Pathen chu a angsun ajet langa eitousah u. Khovah Pa Pathen imu thei tauve. Hiche khopi chu leiset sanga loupi jo. Tonsot khopi, thisan a kisem, hiche lai khopi chu vantil sang sang lah a hung lhung a, kipah thanom le vana kisun lutsa a peng masa chengse, kikhopna. AD 33, kum 2000 lem tasan van mi, mithengte kikhopna min kijih lutsa, na min ka min Christa. Christa, ama tonsot hinna ka min, abu ama Jesu hi lutsa. Loupi le Pathen chang. Hiche a chu natna sar cancer natnin, TB natnin, blood cancer hihen lang, asthma nat hihen lang, TB hihen lang, gastric ulcer hihen lang, brain tumor ipi hijongle sopite ho chu. Hichu chu asuhset theilou. Manchah, Itobang bomb lentah ahin, powder kisuh tobang jengin, eikithat jongle, eikisumang jongle, hichu chu athi theilou kha, van Zion khopi a min jihlutsa, sutlutsa nahi. Dammo pehna nangai ahi chun sopi chelai hi, natahsa dammo inte, na inte, numei natna na nahem, pasal natna na nahi. Insung mi a dinga, ji le cha a dinga lungkham, van le leiset thil a dinga lungkham hi kon ahi. Pakai, namakhalou. Asemtohsa hita, agottohsa dinmun chu hi. Pakai hin aphalou lam a eipui pouvin. Ithoh diu hi aphalin, amavang akipana ahipon, ithohna hi apuna in kipamanna hi, ahi kipaman tah in eilhetpeh u ahi ti hi, sopi, hiche hi katilkhou nei e. Kisunlutsa apeng masa chengse kikhop. Thokitna hinna nusul kati. Adam lhan Christa a nusul. Ni thum ni a Lhagao Theng in akaithouna, hiche lhan plus, pujal lhan kot lhan su, ina lhan ong tam, lhan ong tam. Kei vang Christa jal kalhan hi agoh keu e. Ijeh inem chulai chu agoh keu ahi tina kati thei nai. Nati theina chu, Jesu Christa thina chu nang khel ahile, nang thi, Jesu thi le nang thina ahi. Nang chonset apoh ahile, thokitna Lhagao Theng in akaithouna a chu, hiche tupat pon nem, alu a kitomna chu, chu atuma um kijil, ga kimu ti pa hi, na mihing lui chu dalha ahitai. Gel talou ding Pathen, gel kit talou dinga kihahselna mun. Hiche lai chu hi, Eden thah a sung lut kitna, lut kit theina inei, eipui lut theina, thisan, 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 Jesu thisan. Na damna, na lhagao, na hinna, na tahsa damna Jesu thisan. Tonsot hina ma, tonsot hina papa. Koma lhandoh pa chu thokitna hinna eipeh uva. Ajeh lang eitousah nau pa. Lungmong mai, lung-oi mai, tahsan lal louvin. Tahsan jeng in ti hi ngailut kouva. Thupeh hilouvin. Kan tip tho nahi sopi. Le, mi jouse thutan Pathen kom, themchangsa ho lhagao suhchamkimna mun. Hallelujah. Na umna hi. Hoilai ham na bat, hoilai ham. Tulai a chonset gamla a, chonset phonpa hilouvin. I chonset kipoh a, gamla a phonpa chu, alamang thei umlouvin. Holom kum 2000 masanga, Jesun apa cross a thi chila akhel a, avui mang nei chu thutah in, ol jengin, kicholdo jengin, tahsan mai jengin. Sopi, na pat jouse Jesun asah lai tai. Satan hin, na bat chu, na vetsah a bu a lisa um jongle, khu langa Jesun asah lha tai ti, kaseipeh nei Jesu pite. Ngailutna kan tep kit ding ahi. Lung ol mo lou, tahsan mai jeng sopi, tahsan mai jeng. Na thi ko the ta. Hing ding na kigel, na kingaito lou hita jongle. Hila, he tahsan mai jeng chi. Nanga dinga, phat keiya dinga, phat nung chep chin hi ti pa. Lungsetna kan lim ma hi. Khaile insung lou ma, i cha, insung inam u. Khaile, tahsanna gam a, lhagao lam a, ti hi kan tem kit in. Jesu palaina a kisemdoh, kitepna thah a chu hung lut na hi ve. Hichu Eden thah, van Pa kom i lut theina ho. Iti kidan hitam, iti kidan hitam. Tuni a hi, tahsan chate a chonset kingaidam le suhkhel kichulna mite ho, thi talou ding uvin thina a kon a hinna galkai lou ahi ta jeh uvin. Hitabang thil lou chan lou ipi Pa Pathen thangvah man a. Hiche thisan, thisan kithekhumna chun Abel thisan sanga thil phajo cheh asei ding ahi. Abel thisan sanga, Abel thisan, chonpha thisan chun tonsot hinna, mihem chonphatna chun tonsot hinna neipon. Pakai Jesu Christa vetsahna lim compare a, ana kibol pa chu tunin, Ama thisan chun ichonset u, asuthem Abel thisan sang, i Pakai Jesu Christa thisan nachonset, asop thei. Pathen lung-oi a, Eden thah lut kit theina, inei, eipuilut u. Hiche thutah tahsan chate, itahsau thi thei pa jong hi, man kipe choh ahi ahi. Hiche suh u chu, atheng dinga kou ahi jeh uva chu. Neh le chah la la na. Lhacha hon asei hi, i Bible ivet uva le, aseijin ne, von nen jeng jong theuvin ati lai chungchang. Sopi loi in, sopi koi khat loi in, neh le chah in vangam ima, hichun, asuse poi ati hi. Vangam chu, hilang pa khu vangam hilouva, hilanga nanga um keiya um vangam pa hi. Aum pa hi, atheng pa thaonu akihi jeh ahi. Hiche ama dei, ama joh chu ahitah jeh chu. Ama a, ahi jeh chu, aneipan aman ding. Aneipan apui ding. Tenggol choi khat chun, anop nop asun, anop nop, sun na ve ta. E la eisun u kapu ati lou tenggol. Asun, achoi pa, apu pa tenggol phut pa in. E la votna han ana lai la aphu banga hi. Tahsa hi. Manpeh chodoh pa Christa in, Pa Pathen in, Lhagao Theng Pathen in, man dinga, lenggam kehlen dinga hi, Satan toh kidinte dinga hi, Satan toh kidinte a, chutin Satan jam mang ding ti pa, Christa i Pakai toh kidinte a, Satan ajam mang na chu. Tunia ama tabanga, pa asem pa chu, Satan, ama jal in, Diabol jal in, ana thi ta jongleu, Christa Jesu a hinkho thah, chalom thugol eihin thah kit, Eden thah eipuilut kit avela, Eden kot kha hon kit na, Lal thisan eihon peh, ama tonsot hinna, eipeh u hitan, sopi, phat le leiset hi kum ijat in naman dinga nangaito. Hilai dinmun a hi, vannoi leiset nopsahna kimang kha a um kei tabanga, vannoi leiset nopsahna um a, mong a, mong sul ti hin u sopiten atiuvin, hiche huhhingna tat, hinkho gam a, hitobang huhhingna loupi kidang nasah mo a, ima ngaisah louva, umna hi kha le, sopi kipatdoh jin, tuni, tahsan mai jin. Na tahsan le, na sochat ding ti, sochatna hung sunga, eitosah nau hi tahsan e, tahsan la lou e tahsan tiu pa hi, tuni in. Jesu Christa thisan a palai, Pakai. Jesu Christa palaina a, hiche lenggam, Eden thah a hi, eihonpeh kit tau van Jerusalem thah hi. Thisan a kitungdoh khopi. Eihon hiche khopi det inei pouve. Khopi det hiche. Lal thisan a kitungdoh khopi thah nom. Insung mi kikim. Kikim sel a ilenkhom thei nauvin. Khai insung, inam sung, insung. Nangma mimal, keima mimal. Hinkho khai e, ka inkote ho. Hiche lai hi. Koima dang vang hi Pu Jesu a thisan jal a Eden thah lut thei, sung lut kit theina inei nau pa hi. Koima dang a ahipon, Pakai Jesu Christa ahi Jesu. Kha le tahsan mai jing in kan ti me. Natna satna, hahsat le gentheina kinah kidouna muna umna hijongle lai. Tahsan mai jing in. Tahsan mai jing. Ajet langa pa chu kasei chim thei lou chu. Kasei jouse a kasei jing. Ajet lang Jesu jet langa pa chu. Atahsan man in. Pa kom. Apuilut thotho e. Tol a chun kapun. Van a pu. Akikhet beh lai in. Tahsanna chu atahsan man in. Pa kom apuilut ne ti. Athunei pa Pa Pathen vang phatthei boh peh. Ka Pa, kakipah tange. Eden thah sunga lut kit theina, thaneina nangman neipeh na ho hi. Jesu kakipah e. Lhagao Theng ka Pa, kakipah e, kathanom. Thungai lha jousen chi. Tahsan lal lou a tahsan theina uvin alungkot honpeh a. Tuni dan tah tutan ipi phatna, sun phatna, ijat phatna, natna chunga ham, lunghan pehna ham, ahilouleh tijat pehna angai ham hijongle, ka Pa, Eden thah sunga lut kit theina hinkho anei hi, ahet thei, atahsan lal lou a, atahsan theina, na thu na tah malsom vang phatthei boh. Dammo insung ahiu jongle, ama mimal a, numei na pasal natna hijongle, Satan na umna lou dinga na umna kon a potdoh ding. Nazareth Jesu Christa mina kasol. Ka Pa phatchai thei kom Pa thusim thoki Pakai Jesu mina katao. Hallelujah. Amen.